Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma tongtong mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata di Natalta di bagasan tingki on tarsurat do di Heber 1 ayat 1 sahat tu ayat 4. Heber 1 ayat 1 sahat tu 4. Hata ni Tuhanta na mandok: Jotjot jala ragam na jolo pambahenan ni Debata mamangkulingi angka ama i marhite angka panurirang i. Alai di angka ari na parpudi on dipangkulingi do hita marhite sian Anak i. Ibana do dipabangkit gabe sitean parluhutan. Jala marhitehite Ibana do ditompa angka hasiangan i. Sillam ni hasangaponna i do dohot suman ni hadirionna do Ibana. Jala diusung do parluhutan i marhitehite hatana na marhagogoon i. Jala dung dipatupa Ibana haiason sian angka dosa, hundul do Ibana tu siamun ni hatongamon na di ginjang i. Songon surung ni goarna na tineanna i na mangatasi angka surusuruan. Songon i do surung ni hasangaponna martimbangkon nasida. I do sahatna. Selamat Natal ma di hita saluhutna. Horas na sian Tuhanta ma manggohi roha nang pingkiranta. Sahali nai selamat Natal ma di hita. Molo tasungkun dirinta, molo tasungkun rupani tu hita pribadi lepas pribadi, songon dia do hita mananda sasahalak dongan i? Tadok dongan nasida, alai boha do carana mananda nasida? Aha do persiapan-persiapan na ringkot patupaonta molo naeng mananda sasahalak? Ini bukan pertanyaan na menjebak. Alai tacoba ma jolo marnida angka alus na mungkin terjadi sian sungkunsungkun i. Na parjolo mungkin stalking. Stalking bukanlah bagaimana cara Anda mengenal seseorang. Tu hita saluhutna angka doli-doli na masih jomblo. Kenapa kita masih jomblo hingga sekarang? Pertanyaan aneh. Ditangihon hamu do suaraku. Jotjot do hita tapareso Google-ta, tapareso HP-ta, tapareso IG-ta, tapareso FB-ta, Line, Snapchat, dohot na asing. Alai ndang boi gabe jaminan i asa boi tatanda sasahalak i, asa boi hita mananda sasahalak i, jala sasahalak i pe boi mananda hita, ketemu dengan komunikasi yang baik. Boi tutu, godang do taantusi taringot tu ibana. Na pasti mansai bagas do bedana arti mangantusi dohot mananda. Molo pe taantusi sasahalak i bukan berarti itu adalah mengenal. Contohna, boi do patorangonku ganjang taringot tu si Jokowi na mambahen hita seakan-akan sai hira sahabat baik ni si Jokowi. Bisa. Dari A sampai Z. Boasa? Ala memang kagum do hita tu ibana. Godang situtu do na marlomo ni roha tu si Jokowi. Ya, itu orang hebat. Dia itu adalah presiden yang rendah hati, tapi tegas. Dia adalah seorang pemimpin karismatis. Jala na marholong ni roha tu keluarga dohot inantana. Sangat murah hati nang pe godang artana. Alai boi dohonon, apakah saya mengenal Jokowi? Tentu tidak. Antong aha do na taharingkothon laho mananda sasahalak jolma i, sasahalak dongan i? Di pingkiranku rupani sude do hita mamboto secara naluri. Uju kalas 3 SMP na uju i, adong do sada halak dongan dipangkilalahon ibana na nidokna na masa sahat tu bagasan tingki on, aha do artina cinta monyet? Dohot donganna sakalas muse. Misalna tagoari ma on si Kristin. Menurut angka donganna sasikola, ba na uli basa, jala ibana dope na umbagak di sikola i. Si Christine on. Alai molo menuruthu, hira so yakin do ahu di si Christine on, ditanda ibana si Bawadi. Jala si Bawadi pe belum tentu boi mananda si Christine. Nang pe si Bawa i mananda si Christine manang parompuan i, belum tentu tangkas ditanda Bawa i manang ditanda parompuan i donganna i. Antong beha do. Ujungna dilului Bawadi ma dalan laho masitandaan dohot parompuan i. Pertanyaanna, sungkun-sungkunna rupani, beha do nuaeng, nga rade ahu masitandaan dohot ibana? Apakah saya sudah mempersiapkan hati dengan matang? Apakah saya sudah siap? Ujungna gabe sai dipajonok-jonok ma tu anak boru i. Didok ibana ma, "Hai ladies, boleh mengganggu nggak?" Mengganggu adalah bahasa kasih anak-anak cewek dan cowok SMP seumuran dengan mereka. Ala memang ndang dewasa dope. Jadi gabe sude ma antong angka parompuan dapot giliran diganggui nasida. Jala molo adong parompuan na sering diganggu donganna baoa, maka dapot ma alasanna, ala memang uli do ibana. Ala ni ulina. Nang pe sai diganggu ibana ala na memang menarik. Dung pe lam matoras pamatang i, tamba ma umurna, tamba ma cara berpikirna, berkarakter, cara ni pangkulingna, cara ni parpaheanna pe lam matoras ma. Adong ma di jaman nasida, nunga mulai mencoba mamake-make status di HP. Lam godang ma na mamake internetna, godang ma habis angka paketna dohot na asing. Na patuduhon na semakin bertumbuh do hape cara berpikir ni jolma i, na lam bertumbuh do konsep dohot usaha. Memang setiap manusia berusaha untuk lebih baik. Ndang adong berusaha asa lebih buruk. Jadi, di tingki na mamake data ibana, sai sude ma angka dongan sasikolana sai diteleponi, sai diteleponi, sai dihubungi. Pingin tahu tentang keindahan alam. Pingin tahu tentang keindahan dunia ini. Alai do na tangkas didok, dison ma hati-hati angka natoras molo nga mulai beralih kepada posisi dewasa anakon. Mau menelepon sekali dan sekali lagi, sekali lagi, dan sekali lagi, tidak akan pernah berhenti. Dan semua orang memakai handphone Tri, Samsung, dan sebagainya. Angka paketna i yang sama sekeras batu, bahkan yang bisa melempar B2 atau B1, ndang laho sega sian na jolo i. Taingot dope ra. Alai na nuaeng on nunga diparadophon tu hita songon dia do kemajuan ni jaman i. Nunga mura be hita laho mananda sasahalak i menggunakan media WA, Line, WhatsApp, Snap message, dan sebagainya. Asa tuk nian lebih jelas hita mananda seseorang i, nang pe godang do na tarrobung. Menyesal setelah menikah. Sian dia parjumpanganmuna, partinandaanmuna? Tole ma amang, sian FB. Ya itu. Bahkan kita memiliki unlimited free call, unlimited paket, free text di kontrak teleponta i. Anggo na pasti ndang boi jaminan i boi hita 100% mengenal seseorang. Di sini kita diperhadapkan pada sebuah keajaiban yang mengherankan. Walau bahwa saya memakai semua sarana, baik phone atau apapun yang ada di dunia ini, ndang gabe jaminan i boi hita mananda seseorang, apalagi mananda Debata. Asa mulak ma hita tu sungkunsungkun nangkiningan, aha do na ringkot di sasahalak i sipatupaonna laho mananda donganna i? Aha do na paling luar biasa, na paling canggih? Alat yang sama na adong di medianta, na naeng pakeonta laho mananda sasahalak i. Alusna sangat sederhana. Komunikasi. Komunikasi. Tanpa komunikasi, tanpa cara mamangkulingi, tanpa keterusterangan, tanpa kontak dengan seseorang, boi do hita dalam arti ragu menunjukkan diri, takut salah, atau paling tidak ada persembunyian. Mabiar hita ndang jumpang na tapangido. Makana satu-satuna alat yang paling sederhana adalah komunikasi. Bukan hanya sekedar tahu, alai justru komunikasi na denggan ujungna na umpenting di hita mengenal dia. Saonari molo tapahombar songon dia do panandaionta taringot tu Kristus i, naung mamelehon dirina, berkorban tu haleaon, tu portibi on ibana sorang. Naeng dohonon rupani na sangat mendasar yang sering kita lupakan, sering kita abaikan dalam hubungan kita dengan Kristus. Untuk memiliki hubungan dengan Kristus, jotjot situtu do tasoadahon tingkinta, ndang talehon pingkiranta, roha nanggo saotik pe panandaionta tu Tuhan i. Pastina, ndang mungkin adong hubunganta na denggan dohot sasahalak i molo so tatanda ibana denggan. Ndang mungkin boi denggan hita komunikasinta, partangiangonta dohot Kristus i, molo ndang denggan tatanda ibana. Sian on ma sungkunsungkun muncul na ummarga di hita, songon dia ma hita mananda Kristus? Songon dia ma hita mananda Tuhan i? I do unok ni jamita on. Unok ni Natal on. Mananda Debata marhite Kristus. Songon dia carana, apakah mungkin? Antong ise do Kristus di hita? Ndang boi dohonon saudara hape so hea tatanda. Tetapi dengan komunikasi doa kita, hubungan kita yang baik dengan Tuhan, makanya kita berani menyatakan bahwa kita adalah saudara Kristus. Molo ndang, tontu asa tatanda ibana marhite komunikasi na denggan, anggo setuju ma hita. Molo tadok sian komunikasi, baru tandi ma letak masalahna. Ndang mungkin mangalualu hita tu natorasna. Ndang mungkin mangalualu hita tu angka na so tatanda. Hea do tauji mananda manang mangkatai dohot Debata? Molo hea do, tontu tapingkiri ma dia do masalahna umbahen na dao hita sian Debata. Ningot ma waktu kuliah rupani, ganup manogot adong dosen i, sai dipaksahon do iba digurdahi ma pintu ni kamar niba asa mangulahon kiti. Kiuti goarna, ganup manogot. Ujungna memang nang pe awal-awal agak susah, ba ujungna gabe diihuthon do i, gabe lomo do roha. Di pingkiranku kiuti na nimaksud nasida i ma quality time dohot Debata, kualitas, waktu yang berkualitas. Rupana ndang i. Ternyata na nimaksud nasida kiuti adalah asing, quiet time. Molo hea do tauji dungo tibu manogot mangkatai dohot Tuhan i ma hita martangiang saat teduh, sian i ma botoonta partingkian i sangat amat tenang. Pajumpang dohot Debata, ndang adong na manggugai. Tenang sude. Jadi saya akan bangun sebelum matahari terbit dan berbicara kepada Tuhan. Tuhan, boasa sai lalap songon on au anak boru, sai lalap au dolidoli ndang marna adong marianakku, boasa sai lalap au pogos, boasa sai lalap songon on kehidupanku, ya terserah. Mau apa kita ngomongkan sama Tuhan? Boasa sai lalap gagal au? Tasungkun ma Tuhan i, sai na adong ma alusna. Tetapi jika Anda belum pernah mencoba untuk berkomunikasi dengan Tuhan dengan baik secara langsung, maka Anda memahami apa yang saya maksudkan. Bahwa kita sering gagal untuk diberkati, gagal mendapatkan berkat itu ketika kita tidak komunikasi dengan pemilik berkat. Nang pe tacoba. Tetapi jika Anda mencoba untuk berkomunikasi dengan Tuhan secara baik, dengan tenang, ketika Anda menuangkan isi hati Anda kepada Tuhan, Anda ingin jawabannya, Anda ingin Dia membalasnya apa yang kita minta. Tetapi yang terjadi adalah keheningan. Sai songon na mangkatai baik on tu dongan, tiba-tiba mate HP. So padagaman, bingung sandiri hita. Sai tadok, halo, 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 halo. Ai na boha do? Tarbege do? Kemudian Anda memeriksa telepon Anda dan ternyata telepon itu mati. Atau teman Anda menutup telepon karena ada curhat tentang hal yang sama setiap hari selama sebulan, ate. Asal tadok taringot tu masalah pergumulan di mana cori pamate. Dengan cara yang sama kita sering berbicara dengan Tuhan, tetapi tidak ada jawaban. Mengapa? Boasa ndang adong alus ni Debata? Beberapa doa saya mungkin tidak terjawab, doa ibu, bapak, ibu, saudaraku mungkin tidak terjawab sekarang. Hidup tampaknya semakin sulit. Godaan semakin kuat, keraguan semakin bertambah, rasa sakit semakin nyata, keputusasaan semakin mendekat. Dan iman kita semakin menipis. Dan kemudian kita semua mengatakan, "Tuhan, apakah Kamu ada di sana?" Hera sari-sari mandulu, resonansi. "Apakah Kamu ada di sana? Di sana? Mengapa Kamu tidak mau berbicara kepada aku, Tuhan? Jika saja aku bisa mendengar Engkau berbicara denganku dan tidak diam, hanya saja, hanya satu kata saja sudah lebih dari cukup." Pernahkah saudara mengalami itu? Godang ni elek-elekta, tumatangista tu Debata, tapi tidak ada jawab. Apa masalah terbesar dalam hidup manusia? Apakah pencarian jati diri? Apakah karena mungkin kemiskinan, pekerjaan? Masalah terbesar manusia bukan karena dia miskin. Masalah terbesar manusia bukan karena dia tidak memiliki jati diri, bukan karena dia tidak termuliakan dan marsangap, tetapi masalah terbesar manusia adalah berdosa. Kejatuhan manusia pertama adalah ketika Adam mengakibatkan semua keturunan Adam itu berdosa, termasuk kita, dan jatuh di dalam kuasa maut. Dan efek dosa pada manusia adalah gambar dan rupa Allah pada manusia itu masih ada, tetapi sudah rusak, sudah kabur, dan tercermin dalam pikiran, pertimbangan, dan sikap hidup yang tidak lagi seperti yang Allah inginkan. Mauliate ma tadok tu Debata, na olo dope Debata mangalehon Anakna na sasada i, asa mangolu hita. Bersyukur kepada Tuhan karena Dia menganugerahkan Yesus untuk penebusan kita dari dosa dan maut. Masalah terbesarmu, masalah terbesar kita adalah dosa. Tetapi Yesus telah menyelesaikannya di kayu salib. Lihat Ibrani 1 ayat 3, dikatakan bahwa Yesus mengadakan penyucian dosa di silang i dohot hamateanna i. Jadi dianggap deba do buku Ibrani on buku na paling sulit pahaman di Padan na Imbaru. Molo tajaha pe on, maka tangkas ma taboto Boasa do Tuhan i ndang songon i mura-mura mangalusi pangidoanta? Buku Heber on i ma gambaran taringot tu na taula di angka naung salpu i, na mungkin membingungkan. Alai boi marhite komunikasinta tu Debata maralus denggan. Ia, molo jujur hita, memang Ibrani on benar-benar menakjubkan. Seseorang tidak akan pernah berlaku adil di angka hata na jinalona, termasuk angka hata ni Debata na sian jamita, na ro sian angka poda. Ala memang holan mambege do hita, jarang do i margogo hita mangulahon. Tidak adil. Ganup tongkin do tabege selamat Natal, ganup tongkin do tadokkon nunga tubu Jesus. Tetapi tidak adil perasaan kita ketika kita hanya mendengar dan mengumandangkan dari depan. Jadi luangkan waktumu minimal selama di bagasan minggu on untuk merenungkan angka poda dohot angka tona, angka liturgi na dipajojor nangkiningan, minimal angka jamita na tabege siganup minggu. Asa dapot hita kerangka hubunganta nga songon dia dohot Debata. Jala ajaran ni Tondi Porbadia ma hita patorangkon taringot tu jamita i, patorangkon taringot tu angka na tapajojor i. Asa tuk hita mangulahon i. Bisa? Tidak. Bisa? Tunggu. Bisa? Iya. I do alus ni Debata. Boi do lehonon piga-piga konteks ni turpuk on. Didok si Paulus, beberapa orang mengatakan Apolos, beberapa menyatakan bahwa saya lebih condong kepada Barnabas atau tebakan yang lain. Dung i, Jesus na marhuaso, na sian Debata na bolon i, na setara dohot Debata Ama, na olo menopangkan segala pasu-pasu na adong di Ibana, dilehon huaso na tabalga asa boi Ibana setara dohot Debata, alai gabe jolma. Marlea Ibana asa dohot tujuan na umbalga, malua ma jolma i sian dosa dohot hamatean. Ibana do Jahowa na mangalehon hatana na gok huaso i. Paingothon hita taringot tu panompaon na parjolo i. Aut gari ra ndang adong poda i, ndang adong sondang i, ndang adong hatiuron. Golap ma portibi on songon na nipingkiran ni angka dongan. Jadilah terang, lalu terang itu jadi. I do na masa di ngolunta, ingkon torang do pingkiranta, ingkon torang do pemahamanta. Dipangidohon tu hita asa tagambarhon, asa lam tatanda ise do Jesus na sian Debata Ama na marhuaso i. Asa manang aha pe pargumulan di ngolunta na mambahen hita jotjot meragukan taringot tu Tuhan i. Asa diajak para panurat ni Heber on do hita asa lam tangkas, asa lam tandi panandaonta taringot tu Jesus i. Naeng nian lam bagas panandaionta. I ma na terjadi di turpuk on, kisah hidup. Molo hea do tapasahat alualunta tu Tuhan i, hape ndang dialusi Tuhan i hita. Molo so intor dijangkon hatanta taringot tu Tuhan i, berarti na so Kristen do hita. Ingkon tapahami do, mangihuthon Jesus ndada asa lam sonang parngoluonta. Ndada asa unang adong hamaolon, bukan. Molo holan ala ni songon i do, berarti taajak do ngolunta on hanya sebatas dongeng. Ya, boasa dongeng? Sai marreka-reka ma hita on taringot tu Tuhan i, hera gambaranta tabaen, na tapingkiri songon dia Tuhan i. Na arga situtu do na mangihuthon Jesus. Ndang ro Ibana asa gabe tenang ngolunta. Alai na umbalga asa lam patar, na dumenggan do Ibana sian saluhutna na tahangoluhon. Artina, dipatuduhon bahwa Jesus itu adalah yang terbaik dari segala sesuatu yang ada. Ndang adong na umbalga di portibi on na boi manaluhon Jesus. Jesus jauh lebih baik. Lebih baik dari apa? Dari segalanya. Artina, bahkan dari malaikat, dari Musa, sian angka panurirang, umbalga do Jesus i. I do. I do umbahen na taingot endenta. Tombak denggan do, hauma pe denggan do. Na rumata-rata i Jesus, dumenggan Jesus, gumodang sibahen las ni rohanta i. Bulan tiur do, bintang pe torang do, nang mataniari pe Jesus tumiur, Jesus tumorang, sumurung sian i sude. Asa tung hita mananda Jesus, i ma hangoluan na manongtong i. Alani i, asa tu uluna ngolu i, unang be sai laho hita tu angka dalan naung salpu i, na leleng i angka na rotak. Unang mulak-ulak. Mardalan ma hita rap dohot Kristus i jala magodang di bagasan Ibana. I do kunci na paling utama. I ma asa gabe lam dewasa, lam tang di bagasan Kristus. Lam tatanda Ibana. Dipaingot turpuk on tu hita, Jesus do na bersedia berkorban laho manobus dosanta, manobus hita sian hamatean dohot dosa. Didok muse gabe imam besar, gabe panguhum Ibana di tonga-tonga ni angka na mardosa. Maha Kudus, jala mengorbankan mudarna sandiri asa malua i. Dohot menegaskan bahwa pengorbananna i hanya sekali untuk selama-lamanya, ndang mungkin be dua hali Jesus tarsilang. Ditogihon do hita asa lam tarohahon angka tokoh-tokoh ni Bibel i. Justru ganup na bergumul di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna, godang pe angka tokoh-tokoh na dibereng na berperan laho paluahon bangsona i Debata, justru gabe tahalupahon do hita. Hape didok do, molo lam tatanda Tuhan i, lam tapajonok dirinta marhite angka tanda-tanda alam i, marhite angka teladan ni angka panurirang dohot angka tokoh-tokoh Bibel i, asa lam jongjong, lam tang haporseaonta, bertekun, unang mundur. Bahkan Tuhan Jesus pe mengalami kesengsaraan yang sangat besar, tetapi Dia tetap setia. Alani i manongtong ma hita rap dohot Jesus, na manindangi roha nang pingkiranta, mangurupi, mangaramoti hita ganup tingki, ganup inganan. Sai olo ma hita pasu-pasuonna. Amen.